Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за райондин сайтдай къачунвай хабаррилай башламишда. Алатай гьафтеда жуьмя юкъуз муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов райадминистрациядин жавабдар работникарни галаз Улугъ ГъитӀягъирин, Пуьтуьд хуьруьн, Агъа Къартасрин, Вини Къартасрин, Татарханрин, Сайтар хуьруьн хуьрериз фена. Анра рекьер цӀийикӀа туькӀуьр хъийизвай, газ авачир хуьрериз газдин линияр тухузвай, гьакӀни школайра чимивилер гунин ва кар алай проектар уьмуьрдиз кечирмишзавай гьаларихъ, хуьрерин агьалийрин дерди-баладихъ галаз таниш хьана. Райондин кьил инанмиш хьайивал, гуьне патан хуьрера социальный месэлаяр гьялзава, агьалийрин яшайиш хъсан жезва. Райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован председательвилик кваз Кьасумхуьрел кьиле фейи совещанидал райондин школайрилай виликан образованидин идарайра кӀелунинни тербиядин кӀвалах хъсанарунин ва аялриз гузвай тӀуьнрин ери хкажунин месэлайриз килигна. Сайтда хабар гузвайвал, Дагъустандин Огни шегьерда халкьарин милли жуьрейрай Дагъустан Республикадин Кьиблепатан территориальный округдин пуд лагьай фестиваль кьиле фена. Сулейман-Стальский райондин физический культурадин, спортдин ва жегьилрин крарай комитетди гьазурнавай райондин командайри фестивальда чукурунай гиряр хкажунай приздин сад ва кьвед лагьай чкаяр кьуна. Райондин сайтда спортдихъ галаз алакъалу мад са хабар ава. Владимирский областдин Ковров шегьерда Советрин Союздин маршал Дмитрий Устинован руьгьдиз бахшна дзюдодай 19 лагьай вири Россиядин турнир кьиле фена. Ана 73 килограммдин заланвиляй ДаркӀуш-Къазмайрилай тир Исмаил Керимова сад лагьай чка кьуна. Идалайни гъейри, турнирда Исмаила Россиядин спортдин мастервилин дережани тамамарна. Райондин администрацияда кьиле фейи совещанийрикай, гуьруьшрикай, гьакӀни школайра, аялрин бахчайра, культурадин маканра тухвай мярекатрикай, хуьруьн майишатдин карханайра тухузвай чуьлдин кӀвалахрикайни райондин сайтда гегьенш материалар ганва. Сулейман-Стальский райондин уьмуьрдикай, ана тухузвай мярекатрикай, кьиле физвай цӀийивилерикай, уьмуьрдиз кечирмишзавай проектрикай, инсанрин баркаллу крарикай кӀелзавайбур хабардар авунин карда «Куьредин хабарар» газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. ИкӀ, массовый информациядин такьатра хабар гайивал, мукьвал йикъара ЦӀийи Макьарин, Кьвалан СтӀалрин ва ЦӀийи Испикрин хуьрера паркарин зонаяр шад гьалара ачухнай. Сулейман-Стальский районда 2018, 2022 лагьай йисара шегьердин алай аямдин шартӀар арадал гъун проектдай эцигай ва шад гьалара ачухай и паркарин зонайрикай кхьенвай са шумуд шикилни галай гегьенш макъаладилай «Куьредин хабарар» газетдин 47 лагьай нумра башламиш жезва. Малум тирвал, райондин 90 йисан юбилей къейдзавай шад ва гурлу мярекатдал са шумуд кас районэгьлийрив гьукуматдин наградаяр вахканай ва гьуьрметдин тӀварар ганай. Абурукайни райондин газетда макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрада вичи яргъал йисара райондин центральный больницада инфекциядин отделениеда старший медсестравиле кӀвалахзавай Маисат Балихановадикай кхьенвай макъала ганва. Ана кхьизвайвал, гзаф йисарин намуслу зегьметдай Маисатаз Дагъустан Республикадин здравоохранениедин отличник лагьай тӀвар ганва. Лайихлу наградани медсестрадив Дагъустан Республикадин гьукуматдин председатель Артём Здунова шад гьалара вахкана. Лугьун лазим я хьи, «Куьредин хабарар» газетда ганвай мад са макъалада райондин центральный больницадин терапиядин отделениедин заведующий, Дагъустан Республикадин здравоохранениедин отличник Эльвира Мирзахановадикай ва медсестра Индира Гьабибуллаевадикай алчихдин гафар кхьенва. Йисарин календарда суварар, лишанлу йикъар гзаф ава. И календарда къалурнавайвал, йисарин календарда суварар, лишанлу йикъар гзаф ава. И календарда къалурнавайвал, чи уьлкведа 11 лагьай ноябрдилай 17 лагьай ноябрдалди еридин гьафте ва 14 лагьай ноябрдиз еридин югъ къейд ийизва. Идахъ галаз алакъалу яз газетда ганвай макъалада кхьизвайвал, еридин продукция чи райондин карханайрани гьасилзава. И кар къалурун патал макъалада «Паласа», «Дербент Агро», «ЧӀераяр», «Зардиян», «ЧӀахар» карханайрин ва лежбервилинни фермервилин са шумуд майишатдин тӀварар кьунва. Макъалада кхьизвайвал, анра хъсан еридин ва экологиядин жигьетдай михьиди тир продукция гьасилзава, гьавиляй абурухъ муьштерийрин патай еке игьтияжни ава. Куьредин хабарар газетда Райондин 90 йис рубрикадик кваз материалар гунни давамзава. ИкӀ, и нумрада 1919 лагьай йисуз Кьасумхуьрелай Деникинан белогвардейцияр ахкъудун патал кьиле фейи женгинин гьерекатрикай кхьенвай макъала гана. Ана кхьизвайвал, и женгинин гьерекатра лезги гзаф хуьрерин агьалийри иштиракна, ватандин азадвал хвена. Газетда кхьизвайвал, Сардархуьре жаванрин арада самбодай Дагъустан Республикадин кӀвенкӀвечивал патал акъажунар кьиле фена. Ана Сулейман-Стальский райондин командади сад лагьай чка кьуна, 13 касдикай акъажунрин призёрар хьана. Театрдин йис, Дин ва инсан, Чи школьникар республикадин конкурсра, Куьруь хабарар рубрикадик кваз ганвай макъалайрини Куьредин хабарар газетда еке чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 45 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газет кӀелайла малум жезвайвал, республикадин гьар са югъни мярекатрин, вакъиайрин яцӀа ава. Социальный, экономикадин ва маса рекьерай вилик фин патал тухузвай кӀвалахрин кьадарни гзаф я. И газетда кхьизвайвал, Дагъустан Республикадин кьил Владимир Васильеван регьбервилик кваз тухвай совещанидал республикада чимивал гудай сезон башламишуниз талукь месэла веревирдна. Дегишвилер, цӀийивилер къадим Дербент шегьердизни хас я. И газетда кхьизвайвал, Дербент шегьерда мукьвал вахтара вертолётрин махсус майдан туькӀуьрда. 2023 лагьай йисан эхирдалди туризмдин гьуьлуьн порт эцигда. Кьилди къачуртӀа, гьуьлуьн портунин майданди 130 гектардиз барабар чка кьада. Гележегда порт Нарин къеледихъ галаз канатдин рекьин алакъалу ийида. Мадни къадим Дербентдин дуьньядин культурайрин ва динрин тарихдин музейда Кьиблепатан Дагъустанда кьакьан дагъларикай са кукӀушдал алай Къала Къвареш хуьруьз талукьарнавай выставкани ачухнава. Санлай дагъларин уьлкведихъ хьиз лезги гзаф хуьрерихъни чпин дувулар дегь заманайрин деринриз фенвай еке ва баркаллу тарих ава. Лезги хуьрерин тарихдикайни багъри газетда мукьвал-мукьвал макъалаяр гузва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада тарихдин илимрин доктор, профессор Замир Закарьяева Хуьруьгрин хуьруькай кхьенвай макъалада итижлу делилар, мисалар, пак чкайрин тӀварар гзаф ава. Кьилди къачуртӀа, авторди макъалада вичиз тешпигь авайди Кавказда мад гьалт тийизвай ибадатханадикай, Ражабан пӀирекай, Дагъустандин машгьур шейхерикай ва диндин рекьяй къуллугъчийрикай, 16-17 асиррин суфизмдин Дагъустанда талукь яз илимдин рекьяй кӀватӀай делилрикай суьгьбетзава. Тарихдихъ галаз алакъалу тир макъалайрикай рахадайла, къейдиз кӀанзава хьи, тарихчи Агьмед Магьмудова Лезги газетдин чун рахазвай нумрада Ярагъ Мегьамедакай къецепатан уьлквейрин алимри кьил алаз кхьенвай макъалани кӀелиз хуш къведайди хьанва. Адай малум жезвайвал, Франциядин, Англиядин, Германиядин ва маса уьлквейрин тарихдин алимри чи машгьур ватанэгьли, чӀехи шейх Ярагъ Мегьамедаз, адан илимдин рекьиз виниз тир къимет ганва. Ида нубатдин сеферда дагъвийрин руьгьдин регьбердин камаллувилин, инсанвилин, арифдарвилин гьакъиндай шагьидвалзава. Малум тирвал, мукьвал йикъара лезгийрин тӀвар-ван авай шаир, философ, алим ва публицист Азиз Мирзабегов вичин 60 йисан юбилей къейд авуна. Идахъ галаз алакъалу яз шаир ва журналист Мердали Жалилова вичин макъалада кхьизвайвал, Азиз Мирзабегов гзаф терефрин бажарагъдин сагьиб, шаир, театрдин критик, таржумачи, литературоведни, лезгийрин игитвилин Шарвили эпосдин премиядин, наградайрин сагьибни я. Мукьвара Азиз Мирзабегован Хура девирдин нефес аваз тӀвар алаз чӀехи ктабни чапдай акъатнава. Юбилейдихъ галаз алакъалу яз Лезги газетда Азиз Мирзабегован са шумуд шиирни ганва. Лезги газетдин хъсан терефрикай сад а кар я хьи, ада вичин кӀелзавайбур неинки чи республикада, гьакӀни адалай къеце, гьатта къецепатан уьлквейра яшамиш жезвай, анра илимда, кӀвалахда, эдебиятдин ва искусстводин рекье агалкьунар къазанмишзавай лезги халкьдин векилрикайни хабардар ийизва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада Бакуда яшамиш жезвай, вич бажарагълу духтурни, таржумачини, журналистни, шаирни тир Севда Азизовадикай кхьенвай макъала ганва. Ана кхьизвайвал, Севда гьам Дагъустанда, гьам Азербайжанда машгьур журналист, шаир Седакъат Керимовадин руш я. Севда Азизовади вичин шииррин ктабни чапдай акъуднава. Алай йисуз ада Бакуда лезги аялрин театрни кардик кутунва. Гьа са вахтунда Бакуда лезги чӀалал акъатзавай Самур газетда марифатдиз ва хайи чӀал чируниз талукь Самурдин мектеб махсус рубрикани тухузва. Дербент районда Къизилдин зул ва республикадин муьжуьд лагьай Севинч фестивалдиз талукь мярекатар Бегьремдихъ Советрин Союздин игит Аббас Исрафилован куь къамат рикӀера хуьнин лишан яз жаванрин арада азаддиз къуршахар кьунин республикадин дережадин турнир кьиле фейидакай, маса мярекатрикайни газетда гегьенш материалар ганва. Лагьана кӀанда, багъри газетда метлеблу материалар мадни ава, ихьтинбурукай язавай публицист Абдулгьафиз Исмаилова алай девирдин бязи татугайвилерикай, муаллим Рамазан Дадашева лезги мехъерин виликан адетрикай, мухбир Агьмед Магьмудова Махачкъаладин Сагълам миллет клиникадикай, Ямин Мегьамедова диндин месэлайрикай кхьенвай макъалайрин, гьакӀни Марал Базаевадин, Куругъли Ферзалиеван, Абдулгьашим Рамазанован, Дилмира Ашурбеговадин литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Метлеблу макъалаяр, итимлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам райондин сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул. Жуьмя юкъуз геж хтана завай.